Baik, selanjutnya kita akan masuk kepada video keempat. Kita masuk ke webnya terlebih dahulu. Oke, kita mulai. Oke, kali ini kita menggunakan 3D lagi. Kita import. Oke, kita tulis dulu. Ya, seperti ini. Oke, selanjutnya kita insert to project. Kita atur dulu ya ukurannya. Oke. Untuk posisinya sudah pas di atas sini. Kita akan tambahkan teks lagi. Oh ini depannya kita putar. Kita paskan dulu. Oke, selanjutnya tulisannya kita atur. Kita aturkan dulu. Lalu kita majukan. Kita tutup. Kita sudah pas.
Oke, kita publish. Kita pilih keep add dan juga download.